Hai semua, selamat datang ke channel saya. Nama saya Syarif dan pada hari ini kita akan mulakan pembelajaran kita dalam Java untuk kali yang pertama dalam topik variables and data types. Kita akan mulakan dengan apa jenis data yang kita akan ada dalam Java. So kita ada dua jenis, which is called, the first one is called primitive data types, the next one is called real object data types. Senang je, jangan risau, jangan terlalu takut dengan nama-nama yang agak pelik-pelik ini kerana ia simple saja. So primitive adalah data types yang paling simple, paling basic yang sudah ada dalam Java. So this is the primitive data types yang ada. Ada 8 sahaja, tak banyak. Tapi yang biasa orang guna, especially beginners, ada 4 sahaja, which is int, double, char ataupun nama panjangnya character, and of course boolean. So apa jadi dengan the other primitive data types? So 4 baris yang pertama, byte, short, integer, long, adalah data types nombor. Tapi perbezaan dia adalah dia punya size ataupun dia punya range number dia. Okay? Dan kat sini biasanya integer sudah membadai untuk beginner. So dalam course kita akan kebanyakannya akan guna integer lah. Jarang kita akan guna byte, short dan juga long. Ini kita akan gunakan, biasanya digunakan bila menginvolvekan projek yang besar dan bila memory itu adalah sesuatu perkara yang penting lah. The next one is float dan double. Oh ya, lupa nak cakap. Keempat baris ni adalah integer, whole number sahaja, bukannya decimal, bukannya fraction. Untuk handle decimal data types, kita akan gunakan double. Okay? Double dan float adalah digunakan untuk decimal data types, tapi kita akan guna double lah. Float boleh, tapi dia ada cara yang lain, di mana anda kena letak an F character on the end of each decimal number. So macam agak rumit. So kita akan gunakan double apabila kita menggunakan decimal number. And then kita ada char ataupun character, which is only one character. Contoh A ataupun huruf besar A ataupun nombor 1, 2. Tapi yang penting, data type char kena ada dalam apostrophe. Antara dua apostrophe. Bukannya quotation marks. Itu dua benda lain. The next primitive data types adalah boolean. Dia ada dua sahaja value, which is true dan false. Betul atau salah. And biasanya boolean digunakan dalam control flow, if and else statement, switch dan sebagainya lah. Benda tu akan dibincangkan di video yang berasingan. Jangan risau kalau tak faham. So this is primitive. And the next one is the real object data types. And real object data types ni adalah berhasil daripada primitive. So daripada primitive tu anda boleh hasilkan this kind of data types object. And saya kata dan banyak lagi di bawah tu, hal ini kerana anda sendiri, kita semua boleh even create our own object data types. And benda tu kita tak akan belajar sekarang. Itu akan ada di topik object-oriented programming, which is pretty much still far from here. Satu object data types yang saya ingin anda tahu adalah string. Okay? So string basically adalah a group, an array of character. Terhasil daripada this primitive data type, which is char. And cara untuk kita gunakan ataupun create our data type string adalah dengan menggunakan quotation marks, which is this marks. Okay? And perbezaan antara primitive dan juga object data types adalah primitive digunakan dengan huruf kecil, manakala object data types digunakan dengan huruf S besar. Nanti saya akan tunjukkan ini. So itulah kita punya data types. Sekarang saya akan tunjukkan the next idea, which is variables ataupun pemboleh ubah dalam bahasa Melayu. So gunaan variable adalah sebagai placeholder dalam bahasa Inggeris. Manakala dalam bahasa Melayu adalah seperti pemegang untuk data-data yang kita gunakan supaya ia tidak terlupa ataupun tidak hilang daripada ingatan komputer. Saya bagi anda satu contoh paling mudah yang saya boleh fikirkan lah. Bayangkan kita ada satu kotak. Okay. Kotak ni kita kenalkan atau kita namakan, saya namakannya sebagai kotak simpanan duit saya. So saya letak sebagai simpanan. Dan saya akan pastikan dalam kotak ini hanya ada duit saja. So data types dalam kotak ni adalah duit. So data type yang saya boleh simpan masukkan dalam simpanan ni adalah hanya duit saja. Tak ada benda lain. Tak ada gitar, tak ada mainan dan sebagainya. So itulah gunaan variable. Untuk sebagai kotak simpanan untuk mengingatkan komputer tentang data-data yang kita akan gunakan dalam kita punya code ataupun kita punya projek ataupun programming. So this is the easiest way for me to actually explain the idea behind variables. Sekarang saya akan tunjukkan dalam bentuk kod lah supaya anda semua lebih faham and boleh nampak lah kegunaan dia. So mari kita ke IDE kita. So we're back here in our IDE. Sekarang saya tunjukkan 4 common data types yang digunakan. The first one is called an integer. So, mula-mula saya nak kirakan satu variable nama
Contoh saya letak sebagai my integer. So ini adalah kita punya variable name. And then saya nak pastikan dalam kotak ni, kotak variable kita akan pastikan dia punya data types hanyalah adalah integer. So saya akan letakkan data types yang saya nak adalah di depan nama kotak kita atau nama variable my int. Okay. And then kita letak semicolon. So sekarang ni kita telah mencipta satu kotak yang akan hanya ada di dalam tu hanyalah integer saja. So saya boleh letak. So cara untuk kita letak ataupun kita memegang data types adalah dengan kata kita panggil nama kotak tu my integer dan kita letak value 10. Okay. And then kita akan, and kalau kita print the variable of my integer, sebab my integer is a variable, so ia bukan data type, so dia akan refer ke nombor 10. So bila kita kata system out print line my integer, kita maksudkan adalah kita akan print apa yang ada dalam kotak tu ataupun apa yang disimpan dalam variable tu, which is nombor 10. Contoh kalau saya letak benda lain, sebagai contoh a boolean value dalam kotak integer, kita akan dapat error kat sini. Nampak ada garisan merah. Kalau kita play, kita run, kita akan dapat an error lah. Incompatible types. Tapi apa jadi sebenarnya kalau kita letak A? Okay, kita keluar nombor 97. So basically apa yang keluar adalah sebenarnya adalah ASCII values. Tapi benda ni mungkin tak perlu ditekankan kot. So anda kena berhati-hatilah bila anda menggunakan karakter dengan integer. Kalau anda ingin tahu lebih lanjut apa yang telah berlaku, anda boleh search tentang ASCII values di mana A ni tengah refer pada nombor 97. So anyway, so ini adalah untuk integer. The next one yang saya tunjuk adalah double. So contoh kita nak buat satu kotak double. Kita namakan sebagai my double. And kita boleh je terus letak apa nombor yang kita nak. Sebagai contoh 23.4 terus dalam satu baris. Tak perlu pun nak buat dua baris seperti ini. And kita boleh print. Kita akan dapat juga lah my double. Which is run this. Dapat my double. And kalau kita letak tanpa ada decimal belakang, dia akan terima juga. Tapi bila kita printkan, dia akan bentuk dalam bentuk decimal, which is 23.0. Cuma perbezaan kalau kita letak sebagai int 3.5, kita akan dapat error lah. Sebab integer tak boleh simpan. So kita kena pastikan ini sebagai double lah. Alright, next one. Saya introduce adalah character, car. So my car, kita boleh letak sebagai A. Oh ya, saya lupa. Kita juga boleh create multiple variables in one baris. My car 2. And kita boleh lah choice and then semicolon. And kita akan print satu je lah kot, my car. Okay, print, kita akan dapat lah the value A. I mean the character A. Over here, right? Very cool. So itu adalah car. And next one is boolean. So boolean hanya ada dua value. And cara untuk kita create a boolean is kita namakan boolean my bool. And then kita letak true. Ataupun the other one my bool 1, kita sebagai false. So boolean hanya ada dua value, which is true and false, tak ada benda lain. So kalau kita print, dia akan print the same thing lah, which is kalau true, true, kalau false, false. In this case, saya print the variable my bool, which is true, kita keluarkan true. And then this is all the usual primitive values, primitive data types yang kita akan guna. And the last one, an object data types yang kita akan selalu guna, which is called string. So kita akan namakan data type dia adalah string. Dan kalau nampak, kita akan mulakan dengan huruf besar, bukan huruf kecil seperti data type yang sebelum ini. Kita tulis my string. Dan kita letak sebagai contoh nama Syarif lah, Syarif. Dan kita jangan lupa semicolon. Dan kita print my string. Kalau kita print, kita akan dapatlah my string, which is Syarif. So ini adalah object data types lah. So itulah cara untuk kita gunakan variable dan juga data types lah untuk kita simpan data dalam kita punya variable. And ada kegunaan lain kenapa kita guna variable. Kita nak pastikan supaya kita punya code adalah fleksibel dengan apa-apa data. Sebagai satu contoh. Contoh kita ada satu program yang akan letak nama Ali. Okay. And dia akan letak sebanyak, I would say, 3 kali lah. Okay. And then kita print. Okay, kita print. So kita nampak, okay, program ni berjaya menghasilkan apa yang kita nak, which is printing ataupun mengeluarkan Ali sebanyak 3 kali. Tiba-tiba kita punya supervisor kata, boleh tak kita tukar? Bukan Ali, saya nak tukar sebagai benda lain. Alia. So kita kena pergi ke kita punya code dan kita kena type satu. Alia
Alia. Untuk mendapatkan benda yang sama. Mungkin nampak senang untuk 3 baris saja, tapi cuba bayangkan kalau kita ada not hundred, thousands of lines of code yang kita kena ubah. Ini nampak menyusahkan. Tapi dengan adanya variable ni, okay, kita boleh just my string Syarif. Kita boleh just tulis my string kat sini. My string, okay. Just, and then bagi contoh kita nak letak Syarif, kita nak print out Syarif 3 kali, kita boleh just tukar kat sini saja Syarif. Pretty cool. And then kalau dia scroll tukar nama lain, bagi Ali, print pun boleh juga, tak ada masalah. Ali, and kalau Aliyah pun tak ada masalah. Which is pretty cool. And then ada satu benda yang saya lupa nak cakap. Kalau on the fly, kalau dalam kod tu anda ingin ubah, macam nak letak nama lain ataupun letak benda lain dalam kotak ni, which is my string. Contohnya saya copy ni, copy this, and then kita letak bawah ni. Contoh saya nak produce the same thing, which is mengeluarkan 3 baris tapi dengan nama yang berbeza. Saya boleh kata my string, letak nama lain sebagai Syarif. So kat sini yang anda kena faham ialah kita meng-create satu variable yang baru bernama Aliyah, and then kita akan print Aliyah sebanyak 3 kali. And then kita tukar content dalam kotak kita ataupun dalam kita punya variable my string sebagai Syarif, and kita akan buat benda yang sama, which is printing the name of my string Syarif sebanyak 3 kali. And kalau saya run, kita akan dapatlah all the stuff. Okay, Aliyah, Syarif. So itulah dia variable dan juga data types. So kalau anda ada soalan atau kemusykilan, jangan lupa untuk tanya di bawah komen. Saya akan jawab secepat yang mungkin. Dan kalau anda dapat ilmu yang baru, jangan lupa untuk like video ini, subscribe channel saya dan share kepada kawan-kawan yang ingin belajar dalam coding Java. Okey, jumpa anda di video seterusnya. Assalamualaikum.